Namhlanje bekungelinye ilanga lapho uMadlala bekaqalene khona nemibuzo egcwetha lomunye wabasolwa u-Advocate Zandile Mshololo othi akhange kwangena inilelesi ngendlini ngobusuku ekwabulawa ngabo uMeyiwa. What is written here is not correct because you did not pay much attention at the firearm. Lokho okubhalwe la akusilo iqiniso ngokuthi azange ukuthi ukwazi ukusibukisise lesibhamu lesi. But ngabona ukuthi isibhamu nje, ngibone kanjani? But I saw that it was a firearm. You saw that it was a firearm, but you couldn't see that it was old and rusted. Futhi azange ukwazi ukubona ukuthi sidala, sigugile futhi sirusile, kodwa wakwazi ukubona ukuthi In sibhamu. Other words, you couldn't see the detail of that firearm because you slightly looked at that firearm. Ngamanye amagama akwazi azange ukwazi ukubona iy'ngcukacha zonke, ama-details wonke ngalesibhamu ngokuthi uthi umbheke ngokutshontsha nje. Yes. Yes. Thank you. Ipendulo yakhe malungana nenilelesi ezatheleka ngendlini mhlokho ihlathululwa nguMshololo njengabachiya nokungabaza. UMadlala ufakazi wathi intombi kaMeyiwa uKelly Khumalo, unina kunye nodadewabo uZandile balwa nesilelesi ekhabe sihlomile. Kwakunzima, kunzima ukubuka umuntu kanje ephethe isikhala, akukho lula because awazi yini azoyenza next. Impela. Did not look at him directly. That's what was said. Yebo. The interpreter. You did not look at him directly. That's correct. Oh, thank you. Ukuziphatha kwakhe ngemva kokubhubha kwakaMeyiwa nakho hlathulule njengokubachiya nokuzaza ngemva kobana atshela ikhotho bona wabona singekho isidingo sokuthi abele umntwana kaSenzo Meyiwa imali ayihola kwa-Netflix ngemva kokubanikela iinthombe zikaMeyiwa. Uhlatshwe kumbi nangokungabizi besizwe elihabako ngemva kokudunyuzwa komnganakhe. The mother of the deceased. Did you give her anything, any portion from this money that you benefited from Netflix? Ngizomnika kanjani umuntu angangikhulumisi? Besides ke angicabanga ngalokho, even noma kuthiwa ngicabangile, ngizomnika kanjani umuntu angangikhulumisi? Because ngibingelele wangavuma. Kube nepikiswano malungana nemphumela yefuzo i-DNA engwanini eyafunyanwa endaweni ekwabulawelwa kiyo uMeyiwa. Bona i-DNA leyo ngeyomuntu ongumi ingasomduna nongomunye wabasolwa njengoba natshwile ebufakazini bakhe. Ngemva kokuthi atsho njalo uMshololo, gcwetha lombuso Advocate George Baloyi uthe kuzakufanele kulethwe isazi ngobufakazi naso sizokwethula ubufakazi nge-DNA ekuphikiswana ngayo leyo.